kiag ntawm chaw ntag lauj tus no. Loj tiag tiag, rau tau ntag lauj. Sub kua, loj tag tag tus no, kaus ces dawb paug xwb. Muaj plaub tug tsib tug hauv, peb muaj tsib rau leej lawm. Peb tua laib kiag na, ua tuag kiag no. Niag lais no, loj tas tas li. Peb cov aub tag nrho, los tag nrho na no. Ua loj tas tas. Niag lais no, txog tas tas thiab. Quaj, cov aub. Pom li, pom mus puag teb na. Thaij no xwb, kuv lam thaij no tau saib xwb, yus tsis yog thaij mus loo fev, thaij muab xauv kab ke cia tsis pub twg pom li. Peb tug nkaus li. Luaj zus niag maum nrov niag me nyuam tib si. Phais lawm, maub phais xwb ntag. Tua ces ntog los phab no ces muab phais kiag phab no li xwb ntag. Nqaij puag teb ua puv laj iaj na. Zaum no ces tshuav ib tug tseem zov tseem tua ib teg puag pem roob pem thiab ntshe tseem phais no tas tseem mus phais tus puag pem thiab na. Npaj no tua peb phom nkaus li peb tug na. Tus no tseem yog tus me xwb, tus loj tseem nyob puag pem roob pem na. Laib kiag ntag, tsa taw cos puag nram no ntag. Tua pem no, tua kiag pem no ntag. Noj cov txiv ntseej qib pem no. Tua pem no ces teb phom pem no ces xuas sub cuaj tua na. Ntxeev hlo nram no na. Tej tas ntxhiab ncaj tas tas. Nqa coj mus tsom rau niag nrad. Kuv dub no se kuv nyuam qhuav pom. Hais tib neeg rau yog tsis teb. Kuv hais tias koj thauj koj niag aub. Lub tsuas ntxaij no ib dag, qha peb tug npua teb, tsis yooj yim. Tes taw taub hau. Kauv thiab no, kuv kauv thiab. Taub hau kauv no. Ub, tawv npua teb peb daig nkaus. Yooj yim.